Neymar Boss le loi ho natohna ga ve lha hoite. Na hi contractor, thekadar hi mi minthang tah khat ina het jing sau. Neymar Boss ahin. Ama natohna, ahilou le ama thekadar noiya hi Thadou Veng khosung lamlen kisem ahin. Chule ama a kona jong ipi ngailhah thei mam, ipi jeh a chu lampi hung kisem a, chule tulai tah hi gamsunga ipi hui nung am ti jong neocha hi ga seipeh leu phante. Jong hung sem diu hi. Ave jousen, vote chu keiho neipe uva ahile. Ipi political department a lhai ham chule. Hoi ipi government in hiche sanction ahilou le hiche scheme hi ipi ham nang hin seipeh jun phante. BJP government a hijongle keiho APHLC hon kong sempeh diu hi. BJP a kona kilan tin. Tuni hi ani 20 channa hitan. Katoh hi. Mistri jong jat jat umin. Ga veu te. Pu Neymar Boss hi talented. Talent a hausa tah ahin. Ama bol thei ho ahile. Office work ahin. Electrical ahilou le jat chom chom a. Natoh dang jat chom chom ho, cement mistri ahin, jat chom chom ahilou lampi block pha ho jong. Thepna jat chom chom ani ahi je. Min jong kal thei. Jonglha jong, tulai jonglha season bou um te jonglha gu vang ngau. Jonglha pam phone na dei vai le. Jonglha ba ba mi lampi sem pet. Nung ki do di ta. Ga ve lhau te lampi sem u. Hiche lai hi Thadou Veng, Diphu veng sunga kum 25 kiphudoh jou, kiphudoh kal, kum 25 jou a development lamlen hung chu chu hi tu hi hi. Hichun tulai hi ihet ma bang uva gamsunga MP election ding kon jong ahin. Jat chom chom a political leader hon jong mi lunglhaina ding ahol u hintin. Hin tulai tah hi political langa kona thilpha bol a kitet tho jing uvin ahi je. Hin chu dungjui chun Thadou Veng khomi ten jong Ward Commissioner pu a kona Pu Sagar Chetri a kona khosung lamlen, Ward Commissioner pu a kona lamlen eisempeh u ahin. Mistri hon la natoh e. Amaho hin society a dinga natoh e, khosung gelkhohna jal a. Sum le pai jong gelkhoh lou amaho hin. Khosung ngailutna jal a, kipehna jal a amahon thilpha abol e. Saupi tah sem chai tauvin. Jot khamset hita hi. Chulai a kona hi kipan u ahi. Veng sunga dukan thupi tahtah ni jong ga kap mate. Lai Pu Helun dukan. Lai le artist, gospel artist nunga Ningpi Lhoujim dukan tunia hi. Aphet lha la kilom in koi koi goi ham vang kahepon. Boi che jeng e. Set ma to ka he. Boi lha jeng e. Athil ho jong. Polanga tahdoh jeng.